Mae siŵr fel nifer o bobl, dwi'n bod y blynyddoedd diwetha wedi bod yn heriol, yn wedig ys Covid. A nes i ffeindio'n hyn yn stryglo atebion, yn teimlo bod ei ar goll. Ddim cweithio gwybod be i wneud nesaf, neu sut i ymateb mewn wahanol sefyllfeydd. Ond es i mi ddarganfod Duw, a ddod i nabod mwy am y gwaith mae o'n ei wneud yn y cymunedau, a'r gwaith mae Capel Goleudyn yn wedig yn gwneud dros Môn. Dwi wedi ffeindio dwi wedi gallu ymdopi'n well gyda'r heriau yna, a wedi ffeindio bod yn ffydd i wedi tyfu yn fwy ac yn fwy, ac wrth i'r hyder yn y tyfu, dwi wedi ffeindio bod yna well atebion ar gael, a bod yna ffyrdd o ymateb, a bod ein bersonol wedi elwa o ddarganfod cariad Duw, a cryfhau'r ffydd yna, a gweld y gwaith mae'n gwneud i'n cymunedau ac i helpu bobl, Môn a thu hwnt.